te awang whanoro na tātou rau stu ia o whao hoi sa tina tātou na suma le te tau rese lewa a noa e tu lai whanau le a fia ia a moni mai sa nā. At this time, I'd like to greet everybody in the name of the Lord Jesus Christ, who has risen and shown us that death is not the last saying in our lives, but it is life through the resurrection. O te whatalofa i le awa me whanau i le mumanu o tātou umalama. O te ainga wōma o me mai o whaina o potu mai o diasa. Ka whai reo tō mai
tino le sa o tātou tina. O lea o ngā mata le tātou inga. Tātou tina ia ngā se unga Feiloivao. O lea o ngā tātou pēo ngā mata whare ainga o Salmina. I kusai o tātou whare boi e asa. Ngā lau me lau whakatai. Malo tātou whao. Le sa rasa ina le masu. O le ola whaita o marima le otu. I le manumana. Ia o le o tātou pōtu ai le ni fiafa tātou rea inga. Tātou mai le loto le ngana e tasa. Tātou te whakamina le nofo mea le tua o tātou tina. Le na mori mai nisi o whanua. Ia tusai. Ia malewino o ni whai o ni asa. Tātā maisi o ia, pe usu me hui pese ma ala mo mai. Ia tonga manorea, o mamone, pa o mai e whanwalo. Mai no tātou. Tem uma coisa, mas não. Vai dar então. O whaltetele ki mōre ngā luenga o e tau langa o le lofa, ia o wale lofa, ia o wala wapelenga o si tātou tina. Whamanuia le tua i tau langa o whaia.
ia mawai sona viinga, o tēnu nei, o lea amata le tātou tāpo inga. Now we have received all the gifts extended in love and grace for our mother, and we are all appreciative of what has been given. And we pray that God will bless all that we have done today, so that His name may be glorified. We are now going to start our worship. O le sauninga le nei, e whakitoa I le ainga o se unga. Ia le o tātou o mai ai, ia o tātou ula iai fui manisi, o wōma o me mai, ia o ainga o mā tātou. E pe o na wala wina I fo, leo whaingana ni nei, a lu mātou ainga, ia e teite ia o tātou Moimoi. O mai o rā tātou tāpo I atu I le tua. Ua latalata mai le ri, ie ua loto mo momo. Ua ia la mona umalo tātou leo I lona lama whinangalo. E tele lama mea e o I tangata ni o tonu. Ai whaola o ia le ri I a te tātou uma. E lawe ina le ri o tangata o ana o ona. O le whatuatua foi o I Latu. O e whatuatua I a te ia. Amen. Moimoi nei. Mātou whanau lava, se ia e whio mai. Ia e teito rua ina ma whaapa ia ina o mātou loto. Ina ia mātou whaia le nei sauninga. I le awa male mi ngā o male atou tōla. Mātou te tala. E hale le sofu pere o Iesu. Amen. La tātou pese le vihinga e lua se lau tō fulu. Langia lo pese te awhawhatai.
so sang sumaya pada sa fatafa yang dapat tak sang lebih ingat fatai fatai sen siuta tu gunaon Lo mātou ta māpa i ae o roa whio i le langi. O i le langi lava lo no fuali lea a le lalo langi wa tūmu i lo mamalu ma lo mātango whie. O le tua i le aiso ngā matanga, i le aiso ngā taanga. A o le pongai lava ma le taunuunga la wa whio o mea uma o lo mātou nei ora. Le tua e sisila i mea uma, e te iai mea uma lava. Mai lava i le amatanga se i o atu i le ngātaanga. E so i fua pea lava la wafio e au nā tūpulani. Te lava ona whamai le whai salamo. Ai le i whai maunga, le i whai foi le atu lau lau. O le atua oe o le wawau e o atu i le whawawau. O le atua na namu ai le efu mate. Ina ua e manawa ina i o whonga paia le manawa ola. Wa tutupu a ano maihi mapa. Ua ola le tangata ua gea ma tangata ola. Le tangata lea ua mo li mau i lo mamalu ma lo lava sili esi. E te iai mea uma lava. Wa e ta pena foi mea le lei ma mea mātango fie, tausi ai no mātou ora. O le tua o le amatanga. O le tua foi o le ngātaanga. O le tua na whaia mea uma lava i o na mātai sau. E o lava i le fuafuanga o le langi ma le lalulangi. Pāwhitai ta mā, wa e whainga wawenga te tele i lo mātou ora. Wa sopo mai le mātou whainga malanga i le nei tu la o le aso. Wa tuana yatu le atu wasa ma le atu wawa. Wa tō i le malamba o le aso fōu wa e o mai. Sa whapea o na whitalo ai na i o mātou wahinga nei. Lau nuu malau e kālisia. Te au mga luenga i masani ai o le aso. Le uru fale ma le uru fafo na i whanau i ao. Ai a le tau whare mau na i o mātou mātua mātua. Le tāpo i o whaiwa matiu te masani ai. Ua sa o lava whaala le lei. Ua maloa fua ua i lau ua maua le lofa o lau fia. Wao lo tai ala i lo mātou ola. Ua mātou sangi saunga le muai i lo mātou malu tāpua nei. Te i o mātou avatu le vi inga. O le wha manu ma le wha netanga e ka tau ai i lau fia. E ui lava ua mātou mafuta. Ona o le mātou tāpua inga. Wha ale ainga. A wale to e pō mo si o mātou tina. Ai mātou tika tonu a wala e te whaia. O mea sili ia wa e whaia le soifua ma lo mātou wau. Mātou whaafitai i le ora whau le mālosi whau. A o au whamanianga whau e whau pēr i lo mātou wala i le aso ma le aso. E whao ngā ai lo mātou vai ma lo mātou le ato toa. Wa le ngata lava i le tausinga o mātou wai. O nuu ai whape foi e kālesia. Wa e wala au i mātou te ngāri ue. Pāptai le tua i le malosi wa e au mai mo i mātou.
O mawhai ai o na whatino o mātou tiu te mawhiau wa e whina ngalo ai mo I mātou I le aso ma le ai. E ui lawa I na I la ma po nā o mātou tangata I la wafia o le telo tai. Wa e wha malie o mātou manao I tu manau se se o le nei lalolangi. Ai whaafitai wa e le tali mai lo to sa. Ai manu malo pea lo walofa ia I mātou lau whanau. Mātou whaafitai. E ulawa I no mātou mafuta I le whaingata. O lau wala au pa ia I le oti I le ali ia. Ai whaafitai I le ali ia. Wa tatala ai I au mātou mafutanga mawhanawhana ma le tina. Le whanau. O nu ai maise o kalisia mai. Ai whaafitai le tua I leo le mutaanga leo lo mātou wala. E leo le tunga mau ma le oti o le ngataanga leo lo mātou wala. Awa e whaasino le awala. E ui atu ai le tangata whaatua. E Feiloivao ai ma la wafio I le ola e whaavavau. Mātou whaafitai te mā ona o ngā luenga le lei. Na whaia I se mātou tina. A o soifu ai le nei o langa. Le tautuaina I to tonu a inga. Le awa o ina o whanau I ala e tonu ma le whaamao. Ai maise le tautuaina o nu. Whapefoi e kālesia. Ua le ngata lava I le amataina mai Samoa. A o lea lava o wha wau pēr. O lo mumu pēr le la mepa. O le ola tautua ma le wha o ngā ina mo oe mau pēr. Mātou whaafitai, wa vele malutau ia I mātou. Na ia mawhai o no mātou soli muri vai ai. Whai lea mawhaasinonga I no mātou wala whao ngā ina lea. Mātou whaafitai no mātou tamā. Tele na wālo sosia malo tamau ainga I whasoa mai mo I mātou le aso ma le aso. Ua malia o mātou tangata I au koa. Whaafitai le ali ia I au tuspa ia o wāo mai mo I mātou. Whaasino e whapoto e taita. Lo iai lo tamau ainga whanangana. Ma whai o na mumua I pēr le la mepa o lo mātou wola. Wha tua ma lo mātou wola fi nau mo oe mau te au. O lo lawa nganga le ali e. E wha maite lo mātou wola le ali e. Taimi mātou te o ese mai ai nā wapio. Ai maise ai taimi le ali e. Wa vai ai lo mātou wola wha tua. A o lo nganga o lo wha malo sia I mātou. Ina ia tu mau pēr lo mātou wola tautonu. Ma lo mātou wola wha tua I lawa pēr. O le whaafitai wa sili le ali. O le taulanga e tasi ai afe na e tā pena ina. E ala lei lo maliu, ma lo to e soi fua manu malo mai le oti malitunga mau. O lo mātou manu malo lava lea. Te a whai e moni lo mātou salamo. Ma lo mātou wha tua I lawa fia. Tu mau lawa fia o le viinga, o le wha manu, le whanetanga, le pule au au. Nei mātai au, ma aso uma e lea noa. Tālo le alie, ua taulawa ma se tā I lawa fia o a mātou wanga sala au mautua. Pai mai isaia, wa I ea le tangata anga sala ua mawha sana. E whapena le whanonoi o so mātou langona le alie. O I mātou o se whanau ele I lea I o runga. Wa nāo nau mātou whape eifo. O I mātou o whanau o la wafio. A wa le tonu lawa ma wha maoni le mātou whatilo. O lo mātou wola whaatua I ate o ai. Wha mangalo lo mātou wola le ali e musua I la wafio. Taini e o mai ai pua ngā ia I mātou. O na atu atu vale leo o mātou tangata pe I leo o fio la wafio ia I mātou. Wha mangalo I mātou le ali e. I o mātou leo malangona. Ai mai se foi upu e whetala. Ua whai ma waa tūru I ai le soifua ngalue. Ma le ola whātua tua o isi o mātou uso a tangata. Ua atu I la wafio si o mātou tina.
se maanga sala o soifua ai le ia. Talo le ia e wha mangalo ia te ia le ia. O ani fita ma ni whainga tā, sa whea ngai ai, ia lofa le kua e wha mangalo. Wha mangalo I mātou ke a whai wa mātou lea lofa, I nisi o mana o mia lau so soani. Wana o nau mātou tau te tala I le loto wha mangalo. A ua le mawhai o nau mātou whatino I aso paiso. Le tua, I le tau lau I nā atu, wa lona e si la fia o mātou tangata. Wa e o lava I se matiu la ulu o lo mātou ola. Wa loa lava o na e si la fia I mātou. Mātou te ole, wha mangalo I mātou e ala I lo lava toto tā o te risu. Tālo le alie. Ai nei pau lava se upu I o mātou ngutu. Whauta I o wae wa loa na e si la fia mātou whaunga o tangata. Whamania le mātou tāpua I nganei. O e ua whai mai o ainga, o wō ma e ua masani, ia e whamania le alie. O manuia le whai malanga se o mātou tina nei. O ilaga wa tō sea, mawhatia I mātou le mawhana whana le mawhitanga wa tāla. Ai tautonu lawa le I e mawhana whana pēa o mātou loto. Ai maise o le whanau. Wa umaona e a o mai. E le tua I mātou o le mātou oti le I mātou talo. O nisi le I o tau pe au mai. A wale nei wha moimoi le toe aso si o mātou tina. Ia whapea o na tai mai le I e sao ma le mu. Ai mai se foi le tau pua inga nisi o ainga, na I o mātou ainga I Samoa mātou nu mamau. Wa le au ai mai le I e le toi pō ma le toi aso si o mātou tina. Ia wha mai se ma wha mawhana ia I nātou. Mātou talo le I e watu I la ua fio le wha awawina o le tāpua inga. Fio mai alo wa ngana I te tāpena ina. Le nei pō maona fuafuanga. Ai mai se foi le toe aso a tai ao si o mātou tina. Ia sao mauni fuafuanga uma le ani. Tālo lo mātou tamā. Alo whangia nisi o manau lia lau so soani so se mea. Pa iai lo wanga le lei. O nisi o fia ai ma fia feinu I ta whao le lalolani. Fōa I e pusa o lau masani. O nisi foi o le I o mamai o ai o whalemai ko ai. Ia lango maluina o Latu ki ngā le I e whapea foi le lei whalo koto tonga. Tālo na I o mātou mātua o mātua. Pula langoto lo Latu soi fua. Ia anga le lei fua I le malosi ma le ola fau mai ato. Mātou tālo, se taimi mātou whaalongo I se upu. Whetalai mai le nei aso. Se upo e wha mawhana whana ai I mātou. O wāle wāla au pa ia le ani ia si o mātou tina. Ia alu ma le mana. Ia tō matau le ani ia le whiau le nei aso. Ia whai le malu tau le mātou wola mātou tua. Malo mātou wola fi nau mo oe māu pēa. O lo mātou wo lenga lea le ani ia. Ia latu ia Iesu Keriso. Lo mātou wali ma lo mātou whaola e potas. Amen. Amaro whaftai. O le ana tātou whasolo tunoa I le whetawina o le whiongopa I a le tua. Le awholwhulaina songa le whetau ia I inga. Ia le wholwhulaina o wheneng fuai. Wheneng tuai a tomo wheneng fōu. O le talaina o pionga pa ia o tātou tua. Tusi whaitau mo tātou mai whenai tuai. O le a maua le tusi mua a mose. Menese, lona matau koe lua. O te whaitawina mai le whaiu koe fitu, sei o le manu. O na toi si I leo le whaitau. I le whaiu koe se furu ma le ono, ma le se furu ma le fitu. Menese, lua le matau. Te whaitawina mai le whaiu koe fitu ma le manu. O na toi si leo le whaitau le whaiu koe se furu ma le ono, ma le se furu ma le fitu. Whaafonga baia, ia whionga pa ia o tātou. O na whaia le li ile tua le tingata I le fuefu o le. Maua manawa I ona po ngā isu o le mana maola.
O nā vea i lea o le tangata ma tangata ola. Ua whaia fo i le li le tua o le whātoanga i e tena i sa. O na ia tu ina lea i lea mea o le tangata nana whaia. Pau pa sifunu ma le ono, ma le sifunu ma le fitu. Ua whetara ia tu fo i le li le tua i le tangata o lo whapea. O la au uma o i le whātoanga e te ai ai. A o le la au i loa ai le lei ma le leana. Aua e te ai ai. Wa o le aso e te ai ai. E te oti ai lava. He tarai mai fo i le li i le atua. E le lei ina toa tasi o le tangata. O na whaia sona whesoa soani e te tau mai ia. Mai le whenga i fōu. E longalia sa tusia i oane. Lona mtapu sifuru ma le tasi. O te whaitawina mai whai upu e luas sifuru ma le tasi. Se ia whangata e whai upu e luas sifuru ma le fiti. I oane e longalia. Sifuru ma le tasi le matau. Luas sifuru ma le tasi. Whangata mai whai upu e luas sifuru ma le fitu. Whapea mai leo mareta ia Yesu le li ie. Ana e nei. O le oti lo tuangani. Ai ui lava i lea. O i loa o le uma e te whatonga atu ai i lea tua. E fōa ina mai e lea tua i atu oe. Whetara i atu Yesu i ate ia. E toi tu mai lo tuangani. Wha mai mareta i ate ia. O i loa. E toi tu mai lava ia i le toi tu i le asio ngata ana. Whetara i atu Yesu i ate. Wao nei o le toi tu ma le ola. Le whātua mai i ata. E ui lava i na oti. Ai ola lava ia. Ngata ola uma o e whātua mai i ata. E le oti lava e o le Feiloivao. O e tari tonu mai ea i lea. Na whapea mai lea o ia i ata ia. I oe leli ia. O tali tonu lava. O e le keriso le alo o le atua. Le maliu mai le lalo lani. Whamanuia mai le atua. Koe tōwina o anā ki o paia. Tātou whanongolongo iai ni ia. Ia te ia pēre di ina. Hei se ia o i Feiloivao. Feiloivao lava. Amen. Ia, whanau whaftai. Tātou whanongo. Ia o tātou tonu mo whakotua. O fionga ia le tua o whetalai mai mo i tātou. E tu sai mo tātou Moimoi. O le whasorol tātou Portalame, pe o na vai e whasoronga, pe o le tengil nei o le ela tuinatu i a mōri mau, o mō tengo mōri mau. O le mele nau tusia a le kopo o le mōri mau mō seunga, homilies for seunga. O le tautusi e whaitanu mōri mau i a ama, mama o tātou tengil. E tātou mai e mau whasoa, e tu sai mo tātou tina lea o wala wina i le tua. E whalong mai roa pipo o tua pele le mai o tau wina tita tau. E on whaumane o lau mōru mau, o lau whasoa. E on te mine tu inatu, whakatua mo whanau o mahinga. E on isi fōi o le kalesia. This is the time for our homilies, and I would encourage you to please stick to the purpose of your witness. It's about our mother who has passed away. It's never and not about any of us. So please be reminded and be mindful of that. So I would like to begin by calling some of the children. Well, it's up to the people who want to be doing the whole month. It's up to you, but please make it short and sweet. Yeah, you know,
Make it like Cái mùa đẹp cũng có. Kéo lòng mùn máu. Có ủi cua. Mùn máu mùn. Mang ngọc tâm. Thì ra đấy. Khác xạ. Cả trôn. Ồ. Phải người khác chứ. Mang ngọc tâm. Yeah. Chạy. Hello, first time. Ya kasai kan mau lalu. Ya lo bingung o fikiria. Wa unia oleh lalu. Ya o semoli ma watu lo matsuane. Lo matsuane fa ni le ya na ni o isai. O afu. O tsao. Tsao sa o tsala. Wa o ema. Sisi ne o e fa ai tsala matsuane. O te fia foi, kuna se me misi lo matuale. Pesa vale mai fafo, pesa vale tutoni. O te antira no fare. Nama, o le ale o mina e no foi, e te le titilo le fa ata. Te le titilo ko sa o le mea mai, lo ofu mai fai, e te tusa le nana ma lo se vai, you know. E te tau lava, o na mai fare le. E fare le mama. O le lo matuale. La lei non mai sanno. E fia è fatta stasi. Il ma fa now ora now. O le si o tu ma le o ma di ia. O lo e si la ma tama. Ya to e ma to le to e to tama. Ia mama ua te olua. Ia ma le lafu le muli mai e tua na maha ia. Ia amu ia o tau, ia amu ia foi mātou. Ua tua e mātou. Aura mātou po. Ma mātou muli pia. I mea o ama na whaatsona mai e ia mātou te muli. Ma mātou whaia. Mama, ia e haino ma lau lota mani e. O le a o le toi pote. Ole a o le toi whai atu, po o sa ono o whunga whai i oe. Ma le singa i ana ma e ana. E whanai ana e ana le pingo, e ana le kalapu. Ai, nego, kire kai o inka le sinero, pingo kire inka le siko kalapu. Se longa, o ana o waru kalapu, o ki ai, o koe la lone whare, whare pena le kōrua. Whanai o waru e ape mama, o kire i ape mama. Ia. O se amore maunga, au mi si ana no tina. Se sana. Sana mi ama amore mau. Maria se na ma tata papia. Hello. Dai. Ia, ka whānau sunga tata, sunga whawhengainga, ia sunga te awa sosuana, ia nare te sunga whawhengainga, ai maise te pa ia lasi, o le au palauria, ia pore. Ue foi o rau whātasi mai, sauringa whale aina tina nei, ia o rau moa, o se lana,
Feiloivao, o pestafo, wharatiu, po pua, o verutai. Ia ai, ili whai atosa o Moimoi. Ia e mana ia lupa la watu si o tōlua, mara whanau, pe whainga tūlai mai nei whai whaitasi atu, tato Moimoi whamulmori. Ia o sio so matua lea o matu nei ia Fogaseuga. So atua i ma whiwhiria o so tō whinena e lua. Ia e tapa atu ma o ma so tō whinena e lua. Te le lopo e ma koe hui. Ia o mai lawa le tamine no o malanga lo matua. Matua o le lopo e hui. A waa whai atu o te la titi. Ia la titi fo. Ia, o la muli mau pupu i lau tina. O se tina e siri le lofo. O se tina ho e mata mo fia. O te whātu sa una si o tina e se whungala au. E maatala ki tai au. Ai mai se le se sala mai o mulu. O se tina ko e tōro no roto. Me le ngata ki tono lo si o mātou ai. Tu tono le kare si o. Ai mai se tono o whiwama. Ai mai se sona ai. Na i o mane. Ma si o na usu. O tina e whenga tāwhoi no manatu. E taimi e fia ai, e i fo taimi e whanau no ai. Ai lau alunga lapa i le lofo. O te mana tua aso o loititi pe a mani. Se furfas fulimbi au sangu. I o natu ai mai au sangu. Ma te ola masi o tina i uta. Fe merito ina ia. E alwe whātau o kankalo, il māketi yaso ia. Awe tankalo, awe markang popo. Awa pema te o tu māteti. Ia no waru lea whora, mo mordau talo, mo mordau popo, alua toi marisi tau talo. E ua rona whola, ua rona whanofo mbao mai tua. Si o wawa aipe anu si o tina e whātau. Aisia, o te mā, ho lene wā le vai mai tamata, telo tukulanga, tendo teine au tino mai te awhaka, mai e rire sa whatau taro i whatau poka. Ai o tena mona le rofa, ai aru lele e mawhoe nanu tina e whatau. Ono le rofa i a mātou. Ai mesi so mātou ai. Ai te nana na yon tua manu, si o nausu, whapera ai na potu. O la stona i vai aso na te atu ne. Ai le i aru lo matu. Sa matou o i whara. Whai ala matou pele, o te mana o fore le whawhiwhia. I whiwhia no rutu, wa lau te roa. O le mwhai au toi alu se piko, le mwhai au toi alu se kalapa. I tele ala ina o whaitara maa le si o tina. Ina ua awharele. Ia, e i whare mea maki o misi o tō rua. Ona na i nisi fwoi bala au lia. Ona wakina o tō rua ua whai tina. Tina sa wei na alu dai no whara. Lea me whaala la bea mahua. Sa wale tina ua o whai tō. Ai tōka au mero tō rua. Ai wele mana o tita whao ia te a. Lea me tiko nā mea i te le sau tātou. Paua lea. Ia ai
wharongo ino lo tala whanau no e na sāpu. Whānau me au ko whiusu tō whine vili mai. Ia lai adu ala mo. E mau te oa, ia wā soro tina. Ia, tina. A whai e esi se o whiu. E me se whanau tato mofta. Ia maa api whani so tunga. I lea ngai a oe, ai a ngai a mātou, ai maise ngai a mātou whanau. Ia ai se i whai e tutara lo mtola kuna whaftai o le no. Feiloivao. Vamos a matina. Você tina o todo. Você tina. No mana lo fai la pana. Acho no lo pana. Se no pana sai che se va a ir a la malona. Alo papa ma oni sa pana. Ya. Tina. Pama ma cho. Ya pai o le ato tua na te tau singa mo oi. Wa te alo fatele mo o. Tai te mo ro wa no. Alo. Beautiful lady here is my grandma. I remember ever since we were young, Mama's always been with us, take us to school, bring us back, always walked us to school every day. Mama was always happy. She's a very loving person. She continued to bless everyone, even if you knew or not. Thank you.
school. Every Friday night after school, I'll get ready with you. Just me and you, go to the car. I remember seeing you happy, laughing, hugging all these old women I didn't even know. You couldn't understand them. I was a translator. But I could understand you as well. I look forward every night. Just because you used to give me snacks while you were playing. And I used to write down your numbers. And if you were lucky, on the drive home, you buy me McDonald's. And yeah. If there's one thing that Mother's told me, every time she saw me, stood up. Don't worry about anyone else. Just focus on your path and keep going for your family. Thank you. My name is Aliata. I'm the youngest spirit of Fogaseuga. Every Sunday, I would go to church and I would help Nana walk to the car. In primary school, I used to finish school and go to her house. She would make me gummy chips. And she would always encourage me to tell me to keep going to school. Make sure I graduate. Ya, anak pun kaya dalam mulai dulu. Ia tu le ava mal fa alo ko lo mai o kele mga fa ngal mai kele le alo le mai le o tu la ava mal fa alo ilu no le sa ni nga vale ainga o lo tatu tina fa Feiloivao fa talo fa ila sungal cha sa ni nga malo ava so ifo manuia malalangi no ma fa pe fo no fa talo fa Feiloivao ile mamalu le sa ni nga fa le ainga o lo tatu tina ia Fogaseuga sauno Feiloivao o lo ingoa o lio le vave si maika tali matas fale atiu o le kinganga wa o lo ingoa i saba ila ai ngolo tamai sa bali o sala si maika sala ya ngeke wa langa famel kai kai a sa te molimau i tina a wala molimau ya oi peitai o a ule tautala o le tama fai le lo matua ale tina o aula o le wi a umila moli bau e sala inga umi pawalo le mano le tama fai o le ua tau sanga sa mafuta ya o tina o le afe iwa se lau var se fulu o le mafuanga o le mafutanga o Solomona o le lona lua le whanau o maunga Solomona, Filfilia, Ua Muselan. Ai wi ai la. Ole tausanga le afe i sela war sufulu sa mafutai ma o mal tamalo Solomona. Solomona la o maliu la e ta auto New Zealand. Bale tamaya sauna.
O le mafutanga maua ona o le galuega sa magalue ai i sava'i lea ina ua maega sava'i si'i mai upouga ia ona ou saulo lea ua ou le alu la le matou aiga lae fa'afasaga i lelei ia le fale o saono ma seuga ma le fanau ma le matou aiga lae fa'afofoga mai la aiga o talimatasi i o le vave fai mai le tinā kakugogofo kakou ko kele i o le kou aiga lae pu mai ae ko le kikia kakou kakugogofo kakou ia mo fa'alogolo le'i ai ia ma te fai galuega ma maomai ia o nisi weekend ua ualu sava'i asu se o tinā o lo'o tinā o le tuafine o lia le vave talimatasi set ia gaga fa'ailoa fa'apena ia alua'i po o le tausaga e afe iga selau valulua ia ua tete'a ma'ua solomona o le asa o niusila ia ona fa'apea mai fo'o le upa le tinā auage i suia lo mafaufau o le la alu solomona i niusila ua le tagata le na lai le mafutaga ia le saukaga ga o lo'o gofogofo lava ia malaga mai solomona i niusila ae matou nonofo pea o la ua mamauga leu e niusila ia afe iga selau valulua afe iga selau valutolu ua saufilia ia o'oloa i le afe le amataga o le afe iga selau valufā fai mai le tamā ma le tinā ia saugi loa ma oe alu i oe su e solu mana ia ona ou tali le tinā pa'a ia oe olua e lē tautala a le ito'ina fai mai le tinā alu i oe su e solu mana o la fo'u o atu la tama ma la tegi ia autali le tinā va'ai olua o ke fialu la se io o le mea ka'u niusila ia mo koe sauai la pifia ngofo a'u sa mo fai galuega ia fa'asagasaga mai loa ma le tinā fai mai e ke ngofo i ngai e mu ai o mata fe'a le alu e mu ai o mata o le ma faufau le tinā taimi e ono matua ai mafai le aiga ma ia o upu ia le matua e alofa moni o fea le mea o le a e alu e mu ai o mata o le ua ao uma ia aloga fanau aiga i o sa'ili ai lumana ia o le lavalaga fai ua uma so'ota'i ma ia solomoga a mai se pepa faigaluega e fai ai pepa o a'u avaga uma fai pepa ia ua uma kokogi mai ma le pasese ia fai mai loa o le a'u atu ia kele si o ki ngai i sava'i ua o aloa ke fa'amavae fai mai e ke alu kafau aku ia o leo la uanuia o ke ngofo ia ai le fa'apea o le aualu ma le kosau o le umi o la moni mau ia e le eso manatu o te sau fafo le ai le eso manatu o le a'u sau fafo ia o lea ua fai ale finagalo o le tinā ma le tamā o le lau e tautala ia galuega le tinā ma le tamā ia ma le fanau i le aga lelei ma le alolofa ia a'u e lē toto e le ifi e le a'alu ia o le fa'aioga la lea o le mea o le alofa moni o le tinā o lea ua fa'atino ua ou sau niusila matou mafuta ai ia fai le aiga o mauga fai foi le ua aiga e le mafai ona matou nonofo fa'atasi i ona fa'apea le ua kalakala le fa'araiga o fa'akasi o fo'i na malaga mai ausitalia nei ia o lo'o fai lava le matou mafutaga e lē mafai ona mavae ia o le aso to'ana'i le afiafi ia sa o apoi fo'i ia e pei ona masani ai ia e o atu ia ua lē mau se feiloa'iga o lo'o fa'amālū le tinā ia ua fialu le mako'aiga le pinko ia o le laga mamai loa ia ua lē mose mafutaga o le vaveao la lava lea o le asasā ia o le ona uma ilo le soifua ia o la'u la moli mau tinā ia ka ilo ia o lo'o ua moli mau o le tagata e saunua sa'o ia te a'u e lē fa'apea foi le kau fa'agaga asaga kala e lē tautala lava le toeina e tu'usa'o mai ia pei ia o a'u sa fanau ia o le mea leu te talitonu i le alofa e lē milimilia a'u i upu ku'usa'o mai ia le fa'amakalaga pe a'u fo'i galei fiafia fa'afetasi auga sa fai a oe masui o le tamā e lē lagona le leo o le tamā a leo ua utali sa paia laulua fa'aloalo maualuga na mai a
Ia le ua whai a inga, ia le ua tolu whanau, se teini o no mai leo le tina mani whanau. Ia se whai e fo sina moli baua se tasi o le whanau, ia mi wha o matu le matu moli i le matu pese. E le ngaro, a whai o ia so tama o te manatua ina, a se sa tama. Ia e le mawhai o na misi la u kāte e watu e le tina e tuli atu mases, o le whanau. Ia o ke le fia au te talia. Ia a waru lango kalangole ia ele o sau mele fai ele o sau tama ia ai ele ai nga ole akafa mai kasia tausanga ia ole o mo ma watu ele ma faio na ngalo le alofa ole tina le pa pele tama ia sao ia ba se fanga wa la wa ia nga fa leo ai fa tino solomona ia fa na wa le ia whaafitai se ua. O taimi uma e atu ele whanau pe asi ai. Ia o le fia le whanau a o atu ia o na tutunu leo le lo tua o le tina. Ia o nao mai lo le whanau whai mai o mamu musu e koe o. Whai koe sea. Ia e fusi ma ua ma tangi le tina o whai ia awara le pupole o loi makanga o loi mako le whaamanuianga. E leo se loi mako se ika. Ia lakal ngoa pelta na se tani e fai masusi to tas. Ia o la mona, ia o lava lea mo di maua. E le ngalo. Le lo fai mon, le lo fa lo fatino. Ia sa o ia, anga ngo fongi sa mo, le lo po fe se me la ke fe mai nang kala e mo ia mat. Ia mala wa tu il fa lo male. Ile tina man fa na. O mai. Fa uman matu mo di matu pes. Ia se fai atu sina tala pupu ale ale fine. Ia mo nai whanau ele malama la fa sa mo. Ia ona fa uma le pupu lava. Ile ava man fa alo. Hi everyone. Moimoi tofu. My younger sister Louise, older brother Fitzy, and mom Maria. I just want to make it short and sweet. Sorry, just translating my dad's testimony. If it wasn't for this old lady here, we probably wouldn't be here in Australia. So Dad met Nana Sylvia's late son, Solomon, in Samoa, and they worked together. They became really good friends. They lived together. He then left for New Zealand to work, and he was loving enough to find my dad a job. He then paid for his airfare to come and work in New Zealand. This was all because of Nana Sylvia's instructions. Obviously, then we came to Australia. Ever since we've been blessed to have her as our own grandma, we're basically like her adopted grandchildren. And she has treated us like one of her own. Unfortunately, we have never met our grandparents, only Dad's mum, but she acted like her own. Nana Sylvia is not only the cutest grandma, but she's the only one my dad's scared of. Every time we visited Nana Sylvia, either Mother's Day, Christmas Day, New Year's, we would dread it because she would just hold our hand, hug us, and just cry the whole time. She would say, "Oh, it's the same lay over," to my sister and I, and she would say, "Can one of you please get married before I pass away?" Here we are, none of us married. Nana Sylvia, we love you. We hope you are resting in love up there. And we'll miss your beautiful smile. We'll also miss fighting over who was driving to come and visit you, because the person who wasn't driving would have to deliver your food and then have to put up with you crying.
Again, we see. Love me, Nana, so let me rest in peace. O le a whaiwa pumatou, o le mau le pese. A o ki whaiwa, o le sa o ki filia ma le tuspa ia wha mawai ai. A pea. Ua o tau le tau o le lei. Ua i u ia te au le tau sinionga. Ua o ta ofi i le wha tuatua. Ua te wina mo au le pale o le ami o tonu. A o la iopu, na fo ina mai le li. Ua ave e seina le li. Ia wha manuina le suafa o le li. Ya. So mai fai fa le ku le. Le o a wo so. Ese lua se la lua lima le fakasale fia fa uma kwel ma ko mau. O fa afetai alo fa mali First things first, I just want to say a big thank you. Privileged to see
a lot of you guys over here. It's been a while since I've seen you all. And I don't really have any sort of speech sort of ready, so it's just at the top of my dome. But first off, Oloiulo, or sort of Mona, so pretty much named after the eldest son in the family. So from the moment in which I come across her, she was always happy. Never had a dull moment, especially with her grandchildren. She really loved them all. We've got quite a lot, especially with the great-grandchildren. She was the matriarch to the family. She was pretty much the glue, kept everyone together, which I really loved about her, The one thing in which I wished I did with her was to take her back home, back to Samoa. I've never been there, but I always mentioned to her, no, I'm going to take you there one day. I want to see where you're from and how you were brought up. Those are one of the regrets in which I'm going to take with me forever. But one of the good sort of feel-good moments was, she always had a smile on her face. She always took us, especially the grandchildren, to school, walking us up. Not only that, there were times in which, school holidays, I'd always attend, the weekly bingos with her. The weekly bingos. There was one moment in which I went with her for the first time. Bingo. I know, it's a professional betting, I was playing the bingo. The first, I suppose, it was my first time in which I got there. We're just playing, just getting to understand on the actual rules or whatsoever. And I think one of them was I actually thought I hit the jackpot, so I put my hand up, knowing that I've got it in the bank, So I said bingo. So the caller, they run to confirm if it was actually correct or not. And then, it got declined because it was actually the wrong page, so it was color coordinated. So, she just laughed at me, she smiled. I thought I was in the good books until I got home. So, I'll just leave it at that. She was always a loving person, I really loved her deeply. The kids, the grandkids, they always looked up to me. There were times in which I was uncertain, considering there was quite a lot of burden on my shoulders. But seeing these kids now, the grandkids right now, going on their own paths, it just makes me proud to see all of them where they're currently at. All my younger cousins. One thing I wish this lady was to have a witness was me, hopefully one day, go down the aisle, or any future grandkids. But you know what? She's always going to be here, always in my heart. No. I love you, alright? Right. Moimoi tātou. Good evening,
guys, family, friends, I just want to say thank you for coming out, saying your last goodbyes to my dad. I'm the oldest child of the youngest child. Wow. Yeah, I'm the one with the most kids. So, yeah, this is my clan right here. This is me and my wife, my beautiful kids. It's not easy coming up here and sharing memories with my dad. You know, she loved me, my family, every one of us here. You know, sorry, my first one was not good at, but yeah, the greatest thing my nan ever taught my family was the truth of life, which is Jesus Christ. Yeah, which is why I'm not too worried about death, because I know I'm going to sit with him. It's the wisdom that she had, that she passed down to us, which is now I'm teaching my family, because, you know, life on this earth is not, you know, it's short. So, yeah, I remember it was like yesterday, always coming home from school, just watching my nan watch Dylan Angel, catch up on a bit of episodes of MASH, and yeah, just, I can't forget it now. I still hear her voice in my head. I was that kid that always got in trouble. I was the only one that my name told out of all the great kids that I would end up in jail. I'll probably start a family and get a lawyer. She was right. And I just want to say, she was the best. My name was the best person in the world. She was the brain of family. She was the only reason why everyone always came together. And yeah, I love you. We'll see you soon. Thank you, everybody. Thank you. Hi everyone, I'm Fogaseuga. I was named after the local. She lived with us for years and we took care of her up until her last moment. You know, every day come home from work. She would always be there to greet me, say, "Hi Silva, how was work?" I'm also the youngest, or second youngest of Wales. This is the youngest out of the three of us. She always told me that family always comes first and always look after Macy. During the last moments, I had gotten up, getting ready for work, and I saw her with Mum sitting on her bed just laughing. I thought it was weird because it was like 3:30 in the morning. And she called out, she's like, "Are you going to work?" And I said, "Yeah, I'm getting ready for work." And then next thing we know, she went to go sit down. And then she just asked where Mace was, and Mace was in the other room sleeping. And then she just smiled and she just went to sleep and never woke up. I remember when I called the ambulance, I had to do CPR on her. She was smiling before she went. She was at peace. None of us cared about her grandkids. It's just sad that she had to go. But one thing Nana would say is that we should rejoice for the years that she lived. We should rejoice her day, not be sad, but be happy that she's finally reunited with everyone else.
Thank you. Fogaseuga pituai lea o sio tina e tamaitai no so e lea tina matua o ia nei ia marasi ma le wiki o tamaitai o uso laenga lea o whailangi fo laura o lo ingoa o sala ka umalua tu a mosa vai fale kwa o au te sau mai savai sa mana u mai mo tele o no fo nei savai poi Samoa ia tau pasa mai a no le ia i aso to aso so matina ai fa penei to lua ma ua ma mai savai mai po ma Samoa sifo ma ua ma so pini o longa noa o ingoa lumutua lea Fogaseuga a whaafonga mai Fogaseuga o i sa whaisau tala o tonua leo na ingoa i le lumutua lea e la iti si Fogaseuga a o so pofine lea e matua i atia o lo nofo mai nei sa vai le matu aiga sau au te makamuri sau sau whaisau tala i lo mafutala ma le alai wa o le matungai wa alai ona ona whaingoa lau sungala e le ingoa ma alai a lomtu tau i o aue le sa mul mau whailo mul mau ona wha mai lea wha kong maia si whaisau tala na tai lea Lei. Ke whaamanu atu I le atua. O mea o mawhoi o tonu I ate ha. Ke whaamanu I lona suafa pa ia. Whaaftai le arofa ma le anga lei o le atua. O tato Feiloivao e whiwhi ai le nei tuna. Ma o lo wingoa o Fogaseuga ne whesirinia au. Ia o lewa ta waku e se tasi o tuangane. O le nei tina, o sila fia uma e alo,
Fogaseuga leo failangi le folau. E masani o na mātou mafuta I sawa. Ina ua mae a onga. O na bili atu lea o le tina I si o tina. Pe o te awanoa o sau na langa na whala o whaamata. A hele o le nā o se I e tonga. O te sau lawa e whaatau mu. O te sau lawa e whai. Ina ua alu a te irogo malanga mai New Zealand. O walu loi sa vai o wate tausina I o mātua. A pese I o rotoi malanga mai I Australia le. Sa maa Feiloivao I fia ai. Sa uni lo la fo I Samoa. O te te I ai se pōmo o atu. O atu e tala no atu mwha maa vai. Ma fai mai a te au o te fo I mai I nei o te sangi nei e tausi la whanau. Ai o whai au. E ai. O te le sau. Ne te ua whaapena I o mātua wa ma whai langi fo raua. O roa o sau lo te taa e no fo I o le aina. O le awala na leina o le fo I mai. Ai pese I o le asana o mātu nei. O le babe au o uma na whai. O le asa uni atu mai si atoe ina I whai le. Pe te talo, ma le mahalotu I babe au. Ai whate ia le tangi o le telefoni. Na apa atu leo le limoto ina te peo. Au o te o maia, ai vili atu si o uso I le motu tele I upolo. Whapea mai se uma. Wa e no le mea leitu. Fatu olea, wa e whale lawe tele o whaila tutalo. Mai. Se au te whapea nā. Atu. Ea, o la me motu. Wa madi se uma. Ea, wa madi se uma. Wa una, o tele tonu. O le nei la whanau. Estauna vili atu se si o la whanau ta watu. Au o te iwa vili atu ia se o usum fatu e moi. Mai I e moi. O tele I alu I mato whai ngā me le nasa. Au o tani. O tani tu watu le atua. Le mea watupu. O vili mai o si o whanau. Ai whate I hai. Ia. Kaua o lea. Ia no familia e le tina. Ia maua sona no foanga I lona mahota e whaafau. E whaatane mai ai. E ngā solo atu I ai. Ia, maa kuma na mone mau. Whaakaua wani mau le ri lea. Ia. Moonga. Samoria italo sanga. Italo sanga.
le ngalo ya te au ni mau no tua ne ya te o la o fai mo so mi sa pa i mai le do le di se la le fuenga fa pa le ngo o sau o de ska o mo kwa le na o dia o ke so ya ki mo mau na lofo ki le ang ngalo le sa pe na tu ai pai le ai ngo o le dan fa nau ai ngo fo na cho ye le la wa se u ko ko kasia tenile le tinale o na tu ai nga le se pu me nei yo ke na tu ngami al matinal se pu me nei ya o lo o mau po se vai i po ya se to finela no fo sa to si si ma tu ai ya o tu no fo i le o lua e lo wa ba lo o mi ale fo me tu spa i me le tu welcome tani una ai na mo ma ai o lo wa me o i o lua eu me tele no mara lo fale tua ia ta mala langa i mau so no fo mau mo me ro to signor de ma tu ne io o te sa e te le ia ja ta no no me tele la kunga tai ia lo o va tai la se fua ia va no ia Amen. Ono ngo ora loala sa soko mai fare ati. Wa o le akali o si ko ngan o le ya wa ke ni man nan pele. O le va o ka lo ko le o ko ngan ma. Awa ro wi fo o ma ko mo ke ki. Ele ai pega e uso ki lo makuale ma ki ngau kama. Awa so o ke kilo ai ka sia te nge ake man ma kai. Awa ku pu fa we lave yuka ma. O ma ko uma ma fa ko ro kuale. O re yuka ko ma. Ma piri iula sia ai. Awa hula na mai fa na ro mo ko mai. Ia di ne fai mai ri po ai ma ko a oi kits. Ia amo mai no ako ho mai ta i loko. Ia fa pena de fai ngora ia ya so. Ia pela wa sa sio sa mo ya ko pu sa ma ko. Ma fo to ide mai fai. Ia o ro mo ko ri. Esi ro ko ro. Orang aku foi ia esse de babelo muito. A vai ser uma coisa nova aí. É só eu lá que eu queria ver aí de sangue. Ele se eu ali lá aku ele não pode ele não faz meu ao faz. E kau vai no makuwa ni sasaya. Lera que vai a concessionária ali ia sasaya o saúde mani o ai fai e ko lewa ma fai o ka ko ma fu ka ni ya ma ko o mai me shila ya o ka ko fia ke pakasia ko ri ngora ma ko ya o ma ko fa ma ba i de si ki o fu ka de bala vai ma ko ya ko ya te de i si fa ala ko o la fu fa mo fu ya fia ya i sungai fa mai ma ka yo i garsi ka ro ya ye pun ye kere ma ya le le tu ni ya halo after
malu la le fale. Ele pa ia ese o sa mo poto. Tato whaatasi le sauninga whale a inga. O le tina pele ia Fogaseuga sa ono Feiloivao. Ia, ua le manofo fo nei afiafi. Ua fia moli maurina fo e loo nei tangata. Ngalu e ngalelei. Mani tu mani ama. Na o mātou maua mai. Ile nei tina. O Fogaseuga. A o ola e Samoa. E whafsa nga e leo mātou whale i Samoa. Ma tina nei. Ia petai. Ua o mai lava ia tunu i whafo. E le maua se mafutanga. Mani tina nei. A i nei Australia. Whatoa mātou mafuta lelei ai. Ma maua ai. Se mātou mafutanga ma Fogaseuga. O te moli mau atu le afi nei. Fogaseuga o se tina e tumu le loto alofa. E whaasoa lona lelei. E le ngata i lana whanau pe o na tatou moli mauina nei afi. Ai whaasoa lona lelei i whanau. Ale whale rua o loo i te tono nei atinu. O te lamona, e ala lava o na leo o mai se unga i se whaalawe lawe. Pe a whaina te le sila fiaina. Sa whaile ma leo i te tono o matua ina i nei Australia. Na opa aia ma le alofa. Le whapenana au susulu atu nei tina. Ua susulu atu se unga. Masiana whanau nei. E ui sua whamatai. Ai nga o atu lava matina. Nga matua aia fo le pō. O le family service. O le maliu le sawhai. Ua tutulu lava lo matu tina nei. E le ngalo lo loto. Ua tutulu lava se unga. O i nai te uloto, o se tina e tumu le alofa, ua le ngata i lana ia whanau, a o i mātou lava, mātou te o mai, i le nuu e tasi. E whapena o na winga, o lesi o na winga i le ngana, o se tina e tumu le whaalu alu. E ui lava o mātou o whanau, ai a mātou whetau me mātou atu. E wa ai ia Fogaseuga. E tunu Fogaseuga. E tala noa mai. O le whaalu. O mātou e la iti. Ai a tala noa mai Fogaseuga. E tala noa mai i le ngangana whaalu tele i mātou. O le ina le leia e lena whai. O na mātou whaanganoina nei tina. Lona anga le le sa whaasafua mai mo mātou. Whaafitai televi ia le atua. E ui na le tola muna mai o tina. Ai mātou televi ia le atua. I au nganu wenga le uma sa hai mo i mātou. E peifo i ona ola mona nei a fiafi. Pei o tala nisi. I aso sa tamaa. Sa whapefo ona ia aruatu e sa ili mea sa mātou iai. Ona e whiwha au o atu ona vale alofa. Ai pitai, sa ia le maua i mātou o nā ua. O siufo ino fuanga sa iai. O nāni o nā winga. E le mawhai o na whaangaloina. Ia mātou te whaafitai lava se unga mo ngā nuenga le uma. Whaafitai televi ia le atua. Mo anu whanau Fogaseuga, sa ono whaafitai. Tau sintina ia li ia le atua i mea uma. Fogaseuga e tafi mala lau malanga. Ia manui e tele nei a fia. Manui a leo fia whaafitai. God is good. All the time.
ya, whaatilo atu ni, pa ia mistu sunga taitai na hawa. Le pa ia mai mamanu sa moa foto. Ya. Olo wingo atu, ngā sio vai pai. Olo tina, o ti aifo. O le uso le tio konga kefa. Wa o tatu e ne se moni mau whai. Ai o te whalofo te la mai lai. E pei e musu musu mai se si ale festa moni mau. E le umu sa moni mau. E le mawhtanga martina. E pei a wa o whanau o tina. E taime I kai no te tau, e taime pele no te tau. Ile sasanga na tuai maunga ma Fogaseuga I sila I whanonga no na wanu sikulu. E o na taime nei e mana tua pe e tira no se mai te au a ta pe o sine mahi. Pamanatu pe se ua matuta ala ma pinko na whai. Lea sila pia maunga. Whai la matuta ala ma sa pai a whangaru. E whai au ua I koe lea mātua ma uso ma whangani matuta ala ma pai mea ai. Se I tuloa ni tumalea. Ngā ngāo mai o tēnu. Tuloa. Ole matua whale. E tele plamba mo meu bitches. Le ese mea ai mama whanpai ar matata alo. Koe ki a vele mo kuma whanma. O sau man makua apakele kumut palang. Whamai na kala le no kua. Wa ave oi no le mawhawha. Ma lo le popole ya mako makukua e sau mga apapalang. Pero le viene protekai ni la vai media ko se uma e fa mama le mako kanoa ai ko fa mama ku me se uma le apa palam e o foi e tongane ya mama ya o ko ke le sta o sa I malanga tinama ngai o so e o mai o mai ko na ko fu ama volvaya se ko Amerika ai o le asko mai kai au mai malanga no tinama ngai o so ai o le so lai na su e pro pase la le pitin ai le to feu ki mai no tinama o so ko ki ko se la le o famelo so no ko ai mo sa no tinama tu e to pase se ia ba ko ne se una Wang yang pak le tu, wang yang sese, pak mana lengkap, alwi, mana yang pak le kau, alwi mana yang dia, ayah apa umatku, tidak pes. Oh, tangi lo tamai, ya teo ya ola.
Afio mai a Yesu e ina afio mai muana na tele ya te oe o mato Yesu Feiloivao le kanisia ia papekoia o ia woma e masani e se foi na tatu tauaina ia via le tua wa tatu mapu mai ia wa boile tatu moina le toi posu tatu fina ia o ia lunga fungai ele oro ngo tanga usa e tapa ia ko Rotamai o set o te parongarongo a mai manini mori mau mai ne o le tinale i le titi so na tinale e a mata mai na vai sa moa o le soi fota tua ma le o la ona tinale o le o te parongarongo i mori mau al fana ile o ia se la pe mai o mori mau al fana le tale ni tinale o Samoa le mato e kalesia i Samoa. To alua ia le mato e kalesia. Na o le tinale. Ma le lo matua i no ia Samoa fui mono. A le kalesia i mono. I to tele le kalesia. Ma e o titau tino e la ia se o fai pese na tinu fai la fai pese mato ia so ia tau le fale lua. Fa Moimoi te le ia le matu kalesia i tinale. O lona soi fuanga kuni. O le falesaga i Samoa. Taimi fatoa fai. O te iloa to e Paula o tinale lewa pala aule tua. Au to e Paula o tinale kua o tutoi. Mai le soi fuanga lue le whainga o le falesa i Samoa. Fatoa ahu taimi. O te manatua le whainga le falsari. O le mafutanga tina. E anu le whaiva e tango le tuinga. O le whaiva leo le mo le whaiva tu. E anu la le waafi wa ave wa e tolu i tai. Ai o le mafutanga tina e whaiva e tuinga. Ia, unto e sambe o le waafi fua atu i tai le piki ai. A maua ia o galafu e kumarba. E iai se tasi aso na alu ele whaiva ua matangia le aso. Ia, ua tuai atu le waafi. Ia e o mai uta ia nai tina o whaita la maania ni whaimai. O le tina le ma le tina ia neba. Ia ahi o ole nai tina. O na ua, wai atu matangia ua tuai atu le waafi. Ona whaile o la mawa ema. Whaimai. O ai ase isi e tau mua tu i uta whamole mole. O moli atu o mātu o mālo whaama. I o mātai ko ua māla whanau. O lai ola māwenga tina lea. Whai o tutono le nu. O se tina e whamau popo i tele i nu. Ai mai se komiti i whale atiu. O tutono le kalesia. I sāpo
i le aise mea ma sepo tinale. O mea uma wae o le kalisia. Ke iei tofi o tinale sa wai tono le kalisia. E o mai ne, lalele ko whaiera o mo le mama. E lua ia e tonu. Tonu sa ili ngā se neni al whare mo le saga. O le tinale sa patina ele mafutanga al whare hua. I nei. E lua ia sa ili ngā se neni ale whakasa. Ai tasi sa ili ngā se neni ale tisi. E le whapea la na whapito au ngafa se taupua tinale. E le whapea na le whakasa. Na mua tau mua tu tinale wha mau popo le mafutanga mua. Mātou mafuta. O ia na whātinga e le mafutanga. To e o le luna lua. E whapena fo. E o le mafutanga le metisi. Sa whapena fo. E lala lua tina le. Le mafutanga talu ai le vātu se sa inga tupe. E le io mai tina. Talo fo le taimine. Wa mata o na whātuku i tā. Wala mona le tino ngase mai mai. Peo le nganga lea. Ai na o atu lapa le whāna. Ia whaile nā tō lipu ma tūlanga. O lana leo tūla. E whaile. E leo ko le tina na lua. E o mai ai nei. E leo whapeo alo ai me ngā wenga le tua. O lo ngā lua pēr ma tau kua ngā wenga le tua. Mā na ia le whasingonga ne tina mō tātou ka mese kua le whanau. Tai tai tātou i ala unga. Tau le tua. Ia mai se fo. I le whapena fofoa mai se isi, na fofoa mai nawa le lotu ma le kānisia. E umisa o mōli mau, o fia mōli mau wai, i aewa, bela le whau, le ala lea. Pau leo lea ngana o tula i kuai, whaise mōli mau. Ia ono le mawhutanga i nei e whānua, sa lala mua i tinane, i lona soi fua tau tua, lona soi fua malue. Ia se unga, uia malimia, ia maua so mo whanga le lani, ia whātari mai ai mō mātou, ia wā o tātou unga unga lea, ia mon miele, toi taini o tātou inga whātai. Alo? Ia, e valo kau sanga e se ailo, le makua, ha? O longo winga, e lama si o uloa e, a lo kupua e, lo makaua i a winga o lo kua, ia o sa uloa sunga whawhena i ngai mio le i, ia lo komongi anga, o le whani lua o se umama, masikasi tina i mawahunga na whani lua. I lo kupu aina. E se vai se uma maletina o maru de me afati. I ia masa kapati le mai de se o uma faile ai no mo furi lo ko ana sao. E masangi ka ko uma kalamoa. O le meu to ku o fani. E masangi fo ina kalamoa. O le kina o le aina, a whapalangi o le meitue a kalwhani. O kata kōmwane e kaungu ai o puna, ka lo whaela e le aina sa masei whare aki. O le ua a mia e le kua le soi fua le makua. O le ke leo o kako e whakeno ai mane le makua le, e makakata. O le winga ngā le lomo kua nea. A ika ngese uma i le kanaka i le so kupu le whaalawe kaheo. E vai mai a ua, se wale wale a kule lomo kua le mani makaka. O le winga ngā le o whaia ua le eise pōku.
o le ai. O ke karosia e iai nisi umai o le ai. Kau apea ka e ngire Feiloivao. If I may turn around and say to all my niece Seuga's grandchildren and great-grandchildren and the youth of Seuga's family. This is you grandchildren specifically, you might notice, I come regularly to visit here, and we share secrets because I believe I'm a favorite nephew. Her secret that she shared with me, and this is my challenge to you on behalf of her, she wants the two very important things in her life, church and family. And her dream is one of her grandkids or great-grandkids, someone to be a church minister. All right, guys? So I leave that with you. That's my challenge to you all. Solo mai tātou, te roa, tai au, e leini mori mau whai ai, te ua whapete se mori mau tai au, nā songa lawa te tai, ia ma stasi i au nā whapenane ana. Au iana nisi o tau fō mau tai au, e lei tō wawa no tai au, nā nei, e sirina su mai, ia leo te telefoi tātou mori mau toi, molo wawa molo whāroalo. Le va mole whanau, po lea tengi lea usua tō pese, pero tengi lea va mole. Ai se I whani muli slides o le ola maso I fu o se onga. A whai usi tō pese tengi nei, ia so mai lem tala mai au, o whanau. So, yes, no? Yeah. Oh yeah, ngā whamese whai tai au. Wait. Ya embona tayen suai tai no mai mana tu da tu da no mo me anga mai fa nau e pita yana ni na mana ngone tau na fasina mo ni mau mo shuta tu sina kifia ana yo mo mau na ma nei Sina bae ngau le, kona moi mau. Ole, New Zealand, sa mātou, tā koai le, kanisia, ame, peo nei loe, tō tēlo tangato le PIC, ole IPC, ole Samoan Presbyterian Church. Au, se umama, unari a sa ono sa mātoi, ino sure o te lei masani a ia se unga pere Feiloivao iai na o sa ono sa mātou mafuta pere I mātanga ale o Feilaunga nā te loa sa I te ua mātou Feiloivao nei ma au te loa rasa e lotu ino sure a mātou whenua I nei mātou mawhute ale sia koe o mātou ngā rue ai I na kempa. O tau whenua I nei a se uma
moni umai ana, moni mau e peona. Saunoina, o se tina e anga mangu, e anga alofa. O me umanawa o loa i tina lea, le tusi lea kata o tole ia le tu ole pokalani, ole whamai ole a vāne ole nei, o i ea se o mauma, siri lona tau e lina. Ia e peo o le whamatananga i nā e whaitau tonu a i le nei tina. A i ele toi whai upua le o le tusi lea whatau. A watuia i a te ia fua o na lima. A o ana ngā rua whoi e vi ai o ia whaititoa. Give her the reward she has earned, and let her words bring her praise at the city gate. Oh, lepo na mātou mātuta, man leiti nā, o le amta upua whata oto, o loo whamtalai, ian tunanga tonu lama lea o le tina o ai ea, tina mio le leha meta tina a mio a fai upo suli man suli vole pata auto lava lea o moso o minoi fai tawai o lo whamtanga au i ai ia le winga o le mea tau le tina na le a mio le lewa peno fai atu o uma ona tangatanina e to tele mui mau o le se tina tono le mātou mātana atale ai a se uma pe fole lewa isi me umisi ili mafutanga tina i lau mo li mau biai tele foi ia lana fisoswani tina e o ia o se ia wa moni lam o ia o le fatina o le mafutanga tina e vei foi mali tina a foi tele foi lana fisoswani ia ile tina leo mātou ngā web. Se una tele ana koutua, iei se vesi, o lea se senga po. O se uma ana mai e tapa iai. Sau sana whita mai na māgu, e mawe ona maku ai, na toa se whawhita au, se whee se senga e tūrai mai. O tele ua lātou moni mawina na ngā moni la nana ngā ruenga e le vai whafu e kalesia. Mātou te loa tina o matua. E iela na whanau. A o lana ngā rue. E te loa le nei ale le ngā rue le tina. E le e sau mani mea atoa. E le sau masimasi mea o taulanga tupe o ara tura. Te maua uma i le nei tina malana kalue lana taulanga. Se tase o matu sa i ngā tupe le whaunga tausanga. Mumuala matatala se una. O le moni lawa whate ia mātou i ngā aso i lana taulanga. Lau fui ngā aso. Ia, o tau tele mātou nā titi loa. Ma fo le lui lea i long tu, i te tina. Ona o mātua i lea o le tala a ia atisanga sili na ua o i teini o le a mo i lunga olona moenga o kārioti. Ia ona whai leo na malilenga msanko nisi o ana tangata foi le pito a kia a woti matu ilo musa o ene i uwhiwhi na ulima o te manao i e loa me tangata ulima lesi mea o iai. If I want you and put in my
coffin, I want my hands to be exposed. I want to not cover my hands so that people may see that my hands are empty. Ai mai tangata mantua o ansana mantua tele ana loa meu. So all the spoils that he had that he get from all the nations that he had conquered. Tele ana loa mo mai ai. E mai ia ansana. O te manao e ai mai tangata e le ai na se mea o i lima. My hands are empty. And I've been asked about one mouth in the 18 hours. I only lay for my lay. But I'll lay the Tina. If I'm telling her Tina in Oya, Applicator. Also, Tina, I'm your lay. Join out the lay. So, o leo fola mai ona lima. Her hands are empty. He has given all that he has, whatever he can offer God, and especially her heart to God. So her hands are empty. Tato ai, tato mon mau, tele mon mau, ni neti na. No, no, limo lesi lea woman for him. More than two. I might say that I got a seer. I might say, Olonai. Tell Miss, she has left big boy among us. Tell me, see her next now. Meuma and fire. If I may name, it's so. Oile, foi kulea tokitas, abatuia. Ngā ruenga o na lima. Taule mo tātou umanam. E whanau. O mea umanama na ia. Soifu ai. Ngā ruenga tokitas moni mauma. Mea uma sa soifu ai. Nuna soifu ofo ele atua. Tātou ofo ai. Abatuia ia te ia. Wa me uma sai fai lalo langi o lana mana o muri le mo tatu mai se fana o ye tu mai the fact that in the day has lived quite a great legacy for all of us to live now. Yeah, o nade mon mama tatu na o le ia tātou lotu tene, a whaitu te alofa ni nei tina, tātou whaawau, me whanau whaawau, nā ruenga ni tātou tina. But, ina ua ofo ia, tauranga, kaino māma tātou mā pere, ia, nā tū te roa sa mule tauranga a pere. Yeah, they both have offered very good, very nice, very big offerings. But I know they do not see sila le tua. E tua e leo le, te leo le mata mo fia leo le. I see sila le tua i le roto na le tauna. Te mo na o le tau leo tu mai o tātou whai e tala o le tina le lei o tina. Pero a whai tātou te le whaua ngā ruenga neta. Se roi maita o fua. Paulo. Sorry, no, tai a whai o Presino o Paulo. Ana maua i le nua o na mata. Paul has traced the rainbow in his tears. Tātou roa Malama le nua awful. Language is estimated more fear formed by when the light shines through the moist up in the air. Men are like Moimoi, nua te ona, malama tātou,
or a sign or a covenant of God and the people of Lord that never ever will destroy the earth through this life. Also the Nuanua, or the rainbow, the sign of a glorious presence of God with us. And it's also that the praise and love of God is finally triumphant. That is through the raising of His Son, Jesus Christ, that has already prepared a place for us after this life. Yeah, kasi Moimoi pulea, Moritina, yeah, Seunga, you are always in our hearts, even though we are not with us lately, but Matu Wofwat, Rofanga, yeah, basically, you're the Ainga. Hello. Ya, del cono. So esta fiala no era la tua tu alguien se sumai a lei ora la façon Paula. Ya o lei ya. Que foi la santa mai mal. Eu tô no ma tanfia mo mau da tu fa no mai. Mo mau me se la fa now. O whanau nai o mau le vino mo mau a ro fai ho. Le fai se tau. Le pōn matua pe fai le whanga. Sa sa wai mo mama mai a pia o mai. Tai la hia. O ma fo fo i se whanau mata me nei si o pito. Au te ma fo fo. O lai o tia li roto. E ana o whangarosi mo mua atu i whanau i tatu whanau. Blessed are those who mourn. Ia e whaafopau, o le una whaoa, o le mō, e ki leiti le mea roto. Ao no o mele o ti o na whaafopau lea, a le wha mai le tala tus paia, a ia, e manuia e fia. O lono ina, e o mai le mea le nā pēa o mao na mō, e le wha pēa, e tupu rola tātou hole tātou aleluia ma, tātou le mana o tātou whanau le whanau ai o so rea. Whanau na le whanau le tua e pai mai ai. Ma mawhana whata, ia ma whamaisi, whamara tātou. O le tinawe nei no tupu mai fo hea ua o vai ai o mai titi. E la vea i tangata ho hea e vai ai tau whai alo ese. Ma wā ati tiro mai e whani nei me lai te whai. E fai mai lawa, pe a Moimoi le si wa inga rea. O na uomi na rute, e whapea la ki fai kula o le Moimoi le mō whanau ma ai. Le lau sotu le pese rea. E whio tō rua whakamoi, sa i e usu tā pese Moimoi mo se runga, i a Moimoi me whamarosi. Le whanau. Ia ma whamai kopi e pese mai lau ni e kua. Tese lea stasio e kalesia, mea le kalesia me tisio, tese lea. A le la usu atu e maru, mai vaina le pe rua, ia ma usu me kutatu pa e loa. Pese leo pese mo e o whanau noa, ia ua le kore tele, o whanau noa o mai ele fia, i mai vai o mai ele maa. Ia, ma le mufo e o mai ka a whaina le loka. Fia, fia, maletica.
May the words of my mouth and the meditations of my heart be acceptable unto you, O Lord, my rock and my redeemer. Le usa runga I langa tau le lo mai au la ro, le na tu ese mai, te o mele na lai wha mau runga pule la ai whaingo whatsa. Te me le ini mai, whaina watu le leo, ia maramona e tangata, si la tu ese le mai ki leo. Ai se fai se tātou whasoa. Leo ona le le ie, ma le wha maoni, uru whale mai I fia fia o lukli. Leo ona le le ie ma le wha maoni, uru whale mai I le fia fia o lukli. Good and trustworthy slave, enter into the joy of your master. E tau le, fe tau le tātou matua, matusia na tātou whaumolongo, whai tau mai a tātou. Kene se lua, ia male Ioane Sumatasa. Pe e tau sala ese,
Upuia u whaamafaina ma le solo. Ia e atonu e arua rua tau whitau. Ia le whitau fu, ia whawhitau fu e le ngango le li. Tele i o tapo inga, lotu, e ka le sia, whalapa putonga. E pei o le taia le olo o tangata i le mea leo le otu. E ia le oti i le fili o na fefe i le tangata. Tu festili ai le tangata. Ai se a e oti ai. Se a le ane mea leo na oti i le tangata. Ia te lea tali a tapo inga ese. A le tali lea ua tātou whanongo le whiawhiri nei. O le tali e le tali tonunga a le fusitala e peru. I lona vāwhenga iai ma le atua. E tusa ai ma le mafua mai oti ai le tangata. E whi mo mwase tala i tusi an tātou whituwina. O le talale ma le kenese, le na tātou whalongongo iai. Whamatala ma iai le mafua mai olai le tangata. Ai tau whamatala mai le matau mua. Ia ese foi whamatala ina le matau koe lua o kenese. Ia tala whasapo koe ese le tala savai, ese le tala polo. Ese mea mapuna mai iai tala ia, tala mua. E mua na whaile larolangi o na whaile o tangata. Kenese lua, e mua whaile tangata o na whaile o si mea. Tala lena tātou wharongo iai. Ma mai le tusi tala o na whaia lea e le tua o le tangata. Ma nawa i ona ponga hisu o na vea lea o le tangata olo. E tā ua iwa e tātou whanongo longo mo le tātou loa. E aru tātou ola whatu kua o te tonga. Ma uma o na whaile fōwhanga. Fōwhanga le whaile mele tau o le whetalai o na iai lea. E whai mua le usu o le ex ni hilo. Sau mai le leai o se mea, nā le watu e upu o na tino mai lea. A leo mori mau le fea fili nei. Wa tango ao le tua i le ele le parapala. O paru whanga i oi whai. O na maa nawa le iai. Le parapala o umona whai. Umona whetalai o na iai lea. Iai le la le masina o pāneta. O la au. O meola o ia. Ai whai i le tango o le tua. I mea o umona whetalai ma iai. O na maa nawa le iai. Pea no whetua le me oti e le tangata. Ia o le tele au tangata whaitau whamai nala no oti o le o ai a tamu le la au. Ia tonu a sa. Tonu a sa. A o le fuafuanga le tua. Nea whaatasia mai include ai le oti. O le se sengana na o le mea na whaia. Ma le na whaia. Death separates the finite from the infinity. E wawai se mai ai mea na whaia. Mai i le na whaia. Na whaila au e una pala. Whai meola e una pepe. Whai pā neta. Le wata mai e le upupoto. Whai e uma. Le wawa predict mai mata mai te me uma le tato le marosi o le la. E ma vae mea uma. O no winga o le vaenga, o le oti o le vaenga, o le fofuanga le tua. Ai le va petra au, mai le oti a tam. Lena tato tue whanungo e le tala. Aua e te lua pai le na au e le leima le ama. Taimia te lua pai ai oti loa. E le o le oti le tino. O le oti le tino wa le vaona, le vaona iai. A o le oti o le nganga o le tangata. Taimia tango i le la au lea, whamele tua au le tango i ai le la au le na. I loa le leima le lea. E manao i ai le tangata. Manao i ai a tango. Manao i ai oe, manao i ai a. O le tato woti le nā. O le tato mana nao i le loa o le leima le leanga e tato lau.
Yo tila na atamu le fo yo ti tato. I want to be the one who decides what's good, what's bad, what's for me. Kapena o ma to tele tato. Tato te mana na o le la au le na. O le fai mai loa le lei ma le leama. Ai o le fasili le tu. Ma tanga atamu ma eva ma le tua. Sa fela sa mai. Atana noa ta fa so. Face to face, life with living. Now le taimi ana tamu ai mana a tamu ia whairona roto. Fili ia le lei ma le lea. Le mea patino i le atua. Taimi le na oti ai le ngā ngāta. O le tala i whenga i fō, tala wasa i tātou. Tala i le tala ngā ma Iesu ma mareta. Tala o le mo ma le roto. E mai mahu e pe ana i nei. Se manu e le oti i lo tuangani. Tala na mara. Tala fole na o e mahu. E whai mea whapene o manimu. Ako te toi mo. Mai mahu e pe ana i ai asa ki tenu. Se toi ola e se uma waratu. E avesa na mea ai, avesa na tupe. Whai se tala tali he. Ia asa ole ufo le lo utune. Leo wa ore whianga i ngā lea tua, ma le ola lea. Ka mai upo leo o whamawhaina atu mga e peso tai e tātu. Ia auna le le ie, ma le whamahon, u whale mai i le whiawhia o roa ni. Good and trustworthy servant, enter into the joy of your master. Ono manatu lea whapea. Whawhiwhau na tātou tau hua se ungo lea umna. Whawhiwhau na tau oe maa o tātou o umna. Ia nena whanu molongo i mori mau. Mori mau i le teimi na waa iai. I ngā ruenga whai ma mea. An te whia o mai le teimi na whanau mai e se u. Ia si tō tātou e teimi le na tau mai tau na loa. Te mina tupu i whai o se tēnei titi. Whanau i mātua. Ola i le ola o le tēnei Samoa, tēnei a tōanga i le lotu. Tōanga i le hanga sā, tōanga i le utaramo. Tōanga i le lotu whae kālesia. Nāna whai i le mea, te tatamu au sā ola hai. Nāna lau tātou whai i fuola o le ola. Wha vai mai le tēnei na whanau ai ai. Au auna whaafawhine. O alo wola whaafawhine, o alo wola whaatali. E mwhaiuna taru tari tumnu whapea mai le tua, le au auna whawhine e whio mai, tala mai o wha. Whamai le o le si au auna te mu whai o tōrua. Nā le whaina tau wane i le au auna le tua. Le whai e i le pepa le o sauni. Whai mā wā, au auna a wā. Le whawhea na whai. I o le mera nai le wāro, te māo a inga o se ua. Pe sa usita i ai, pe sa oso i ai, pe sa whasosoani marango lango, wā uma mea. Le au auna wha a wā he. Uru whani. Tāpio to tākou i o leo wāro se ua. Uma whaatinono na tofi wha a wā, o leo na maniu tama. Au auna whaatina. Au auna whaatina. Tina i whanau leo tātou whanau. Ia, o tātou reo whanau sa wālo. I taimi a wele lima i tamuti. Vai ngau mal na o whaatina. Pena mai a pena whaafewhea na whai. A o leo o nanga na o mai e le tua le a whanau. Au omna wha whale wha matai, wha asma whaina mara tamā, ngā rua i tu tonu o nuku le kālesia, le atu nuku. Wha whiana wha, ai a tātou. O a tātou o nanga le whatino ma whai. Tātou le hu tātou wha ru, te le tofi tonu o le kālesia. Lo ai le iai tonu o whai pese. Au auna le lei no le whamau.
Le ala o ta o mo. Ke le o tangata e. Whai mai atoa mai le lotu mo whai le te lo peo waru le nang. That's okay. And I'm to what way of the fatafa. Aua ni sisi e latu mauna hami o tonu i lumo le tua. O le aso wami o le leo ni ngaruenga le leo. Ki halua i lumo le nufoa. Le whamasi nonga. Moro uloto i lalo ifo. Pulu le awa o le tua. Nanga leo la umatu amea na o di meilo la. O isi mau mea tema. E nā o le tua solfua. Na te loa le tātou te vivi ma whawhitai I mea le leimu tātou mori mowina. Mea umawa e nā tātou. O tātou wola le nā e tau mawhai e whai le mawhi. Ai a tātou mō I luma o le atua. Tātou te hō ma le loko I sili o na maola. Ma whātari tali le sifufonga o le rofa tu noa. Le au auna, lei, whamau. Whale mai, ma wio. Le manei e o le upua mai le tala le, na ua I loa tonu tonu, au whai ngā ruenga mtātou. O le tufa ngā tālimi le nā, lima lesi, lua lesi, tasi lesi. Ngā lua le tangata ma le lima, o matai e, o lima I ana e au mai, to e maua lesi lima. E au auna, o le punga e makai, mai great, very nice, good. Fia, le auna le le. O le mena mo wa tātou, a tātou pia I tau tāru e whasoa, a tira lau whainga. E ola e fia, e au auna matau tua. Tangata e fia. A le ola le tangata fwelene, fia rau whaima le, o so atu I o so nei o, e alo vau. E le mo whai unta tiro whare le I tangata. Nā hui lai wharu motu e leo whai. Ia toi sau te tala le rile nā ve ele tas. Tau e marfia pot. O wha o loa te le sele o whewhe mana nāra o tāne. Ia ro tātou loa le mea nau. Ui o le whaso, a se whapuku uma. O tātou umai au mai e le tu. O le upuna mata e le whatau tole a mai e upuia. O nā watu lea e ia. E tusa ma le mea e mawhai o le tangata. Mea la te whisiri o lan, mea la reina ave le lima, ave le lua, ave le tas. O le tari. Malama le lei alu matai. Malama ia umna ia to tope. Pe nā fo le tua malana sila malona whingaro mo tātou. E matua malama le tua. I le mea le tātou te ola. Fiu e alo. E noa le tua pe e te mawhaia le lima, pe e te mawhaia le lua, pe te mawhaia le tas. Ona fo wai mai lea. Masani a tātou whatau to le whapeo whamawha le au unna. Ia nā nei. The parable is about God's grace. It's about God who knows you, knows me, knows all of us, and gives gifts and blessings accordingly. Ono pinga whai o lai sila fia ele, o oero tangata mamue, tangata whilinau, tangata whamahona, tangata lelei. Whapena ho e ona, mea tele lea whatu muna whamangia lea tu. A o le whamoimoe ni ia toi tali mai, e le mo le tangata e mo le tu. Whapena le lua, sila fia lea tua pe I tau whaale marosi tele, ia le tangata lea. Ave ia le lua. A le whamoimoe a tasi o le tua ia toi tali mai, ma wha I atu le tua. O ai le tasi. A le whamoimoe fo le nau le tua. Tangata lai loa le tua e le ngā. E whapala e whapai. Ave iai ma le whamoimoe o le tua. O le whamalosa. Tau tino o tātou uma le ma whamalo. Ta le nina ave le tina nei. E I te mi ta marosi e na ave le tua le lima. Na tali fo I le tua I le isi lima. O te mi la sila fia le tua, fa leo lava le marosi, fa leo lava le tamao ai. Ave le tua ia. Na tali fo I ai le tina le. Ka pena fo I ai le tasi.
Ai loa le teimi e mawhatia, mai, ngase, le lava le whaaso. Ai fuai la. Fuai e le atua mo le talitonu mo alona whaatutu. E ngalua ina. E se le mānei o Moimoi. Wawa e na umo le ora se umo. Tau whai e tali le atua. Tātou mofia. Umi tātou lo. Ai tātou muna tua o le ora. Teimi ana whana mai e se uma. Wa, iai tu tonu male. Male mele tau leoti. Isi tangata e whioti i whana me lawe, whioti i mai, whioti i le tātou i nā uru latu te fua isi tau sa. All of us. Teimi an tātou whana nau ai. Whape nā fo i ona iai le oti whaatasi. Mō tātou tangata. Nā mea nei no tātou oti. Ina iai loa le se senga o tātou mole atu. Au le mana waola le nā. Le na ma nawa ia atamu le foi na ma nawa ia se ma nawa ia oe ma. Le taimi tātou te whiotia. To e fo ia le ma nawa ola le nā i le. Au ma nawa le nā le uwhatu nā lau na oti le nganga o le tangata. Ona o le manao i le mea le tua. O le iloa, o le lei, o le lea. Le ua mai le tua le nganga o le whesosoani o le nganga e pa ia. E whesokta i tonua i le ma nawa ola le nā. E ma whai una tātou whai ai ma tātou loa le mea moni e leo le mea le lei ma mea le anga o le ulanga le nei. E leo tātou lama so tātou poto se maa rosi ma se loa. A o le anganga pa ia ua fō ina mai e whesoktai i lo wola o lo soifua. E ala i le anganga o le kua le nā umona li lingi mai ia mō tātou. Ia manuia pe alo whētu. Le waru le malanga tātou tina. Ma nei e o si mōli mau. Tau whesokta e amana mele o tau tonu ia ia. Tāru sia le lofa le atua ia maua se nofuanga. Nofuanga i le mea mō whatasi. Ka whai uma hori nā whata o tō mea mai ei. Uru whale whea, uru whale i le whiawhia o rōri. O le uru whale mo uru i tōnu o le whale. Mo uru le maota o le atua. E mau whatasi ma le matai ma le atua. Ona o lea. E le o le whiawhia tau tala le leima whai isi ui. Ia e whai le ola au auna tau tua. E le nā le ola hoi wape a le lu. E ia tu le stamata na fia ai sosani en. O winga nā na whai e Yesu. Mai atu le stamata lai mi uwalea whai ai. O le ola le nā o le li. Mai atu le stamata lai mai. Tamu whai te me marosi ai. O winga nā o le atua. Wa au mai tātou te ngā rurue ai. Ai fua le marosi o sila fia e le atua. O le nai atu oe maa. Tātou uma le a fia o poto le ne fia mōri mau. Le ola ma le soi fua se. Tātou te marosi uma. Tātou te tau vai fuma whae ai se pei. Tātou te mutua vai. Ai le tu la fua ina ai. Le alofa o le atua i atu. Tō, ia ma tātou uma. Ia tau ia ina i alofa le atua. E whaamara malama le winga moni o nā whionga. Whetalai ma iai mō tātou. Ia au tātou wola ma ngāru e le nei ola e le tu mau. I tu tongo rona mālo o malana i kāisia. Ia manuia tele tu e sauninga. Ia o le tātou tina. So fua wa i kuia o Yesu. Amen. Ia, o le nau whai atu e sauni mai whanau, ia mo le taimere nei, whai le lātou, whawaru lātou por kalame, ia o tātou mōri moina, on sai mai tātou, ia e leo to e maolawa.
Now, now we start with this. He's so good. God is so good. God is so good. He's so good to me. He took my sins. He took my sins. He took my sins. He's so good to me. Now I'm free. Mike. Now I am free. Now I am free. He's so good to me. God is so good. He took my sins. Now I am free. He's so good.
Tato, Natika, Ren.
Thank
Ia, pati mai tātou. Ia, te tene mo le Moimoi, ia le ngā nuenga, te on tātou Moimoi nei pō, tau nia le whanau, ia, fo i le inga i te tua, ia, le soifuma le olo tina. Tau tengri nei, ia, o te tonu, wa fa solo in fai tātou tāpo inga. O leo le a wha umar sa minga ata iao, ia e lana uauna, ia manisi wale o whainga kuenga. Ia o tengri nei, ia o se me mulmuli leo le a tātou whaia nei pō, o le tuinatu leo no na tino, ia au anga le ma whaolo o le tātou wali. Le tua mamana e, o lou lava mana wha na e fo ina mai ai mo i mātou le mea alofa o le ola. A o lou alofa whaola fo, o e fo i mai ai mo i mātou le ola fo ia ke miso Iesu. O mātou oli lea, o mātou wafo atu ai le tina, le tofine, i rea te oe malou anga le lei. Ina i whapena o na tausia o ia i lou alofa tu noa. A o wha i wai o na stoe sa ninga i le aso ata e au. I le suafo Iesu, amen. O le tātou ku pese i le inga whaeru, ia tia ia le fefe, o le pese lua salau tolu sfuma tasa.
Whango pule whawhatai tere lawa le mātou. Ro fa malo wang le le o fa ngu ina manu ai le sa wa ninga o mātou whaiane. O a moli mau o a vi inga o a wha soa. Fo i atu lava le vi inga i a te oe. Mātou te tau lava se ia e rofa ma wha manu ia o mātou ta ape atu i le mene. Mātou te o atu, mātou te au auna mānu rofa i a te oe. Tu mau i o mātou nunga umalanga le manuia, le file mu, ma le rofa sili fili ese. O e le tua tolu tasa, le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Tu mai ma mafuta mai mātou nei o e whagavau lava. Family service o Latu tina, ia kala watu mal whanaro lo sua te tai, ko ia na whangaruenga, ia male, ia o Samoa o Kotu, ia tato tumudia tu le me flawa ho, le ia o Samia e whaftanga tina o le kane siesta tu vai vela, le ango maru luas, ia o tato te aile o au, ia o inisi la le whaina, na tau piatu le to sa ringo ta tina ka ha skulu ta ha ya mai to fa mo le tuatu na to luamo mau ta sa ringo ta ha na sta se suyo fanao o algo ta to su wano